Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Цы сын бантыст саразын ӕмӕ дарддӕр саразы лӕууӕг хӕстӕ? Ӕппӕт ацы фарстытыл президент Бибылты Анатолий лӕмбынӕг ӕрдзырдта Цхинвалы районы цӕрджытимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы аз бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ кӕд иуварс не рцыдысты хъӕууон цӕрджыты бирӕ цардуагон проблемӕтӕ, уӕддӕр куыст цӕуы ӕппӕт фарстытӕ дӕр аскъуыддзаг кӕныныл. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд Цхинвалы районы цӕрджытимӕ. Фембӕлд уагъд ӕрцыд Менисы хъӕуы. Фыццагдӕр уал президент ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ракодта ногазон арфӕ, уый фӕстӕ лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта, сӕ разы цахӕм хӕстӕ ӕвӕрд уыд ӕмӕ абон онг саразын цы бантыст, уыдӕтты фӕдыл. Фарстытӕй бирӕтӕ хаст ӕрцыдысты паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕвзӕрстыты агъоммӕйы программӕмӕ. Бибылты Анатоли куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ йын бантыст Цхинвалы районы хъӕуты проблемӕтӕн се мбис аскъуыддзаг кӕнын, иннӕты фӕдыл дӕр куыст цӕуы. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, аскъуыддзаг кӕнинаг цы проблемон фарстытӕ баззадысты, уыдон дӕр боны фӕткӕй ист кӕй не рцӕудзысты. Уый фӕстӕ радгай дзырд цыд районы алкӕцы хъӕуы проблемӕты фӕдыл. Бихъары фарстатӕ уыдис проблемӕ, фӕндӕгты проблемӕ, столбаты проблемӕ, транспорты проблемӕ, тарифты проблемӕ, душы транспортыл. Школайы проблемӕ ӕм цы мидӕгӕй. Ӕсы проблемӕ тӕрмӕс бихъары куы сисӕм, мӕнмӕнӕнджы иу проблемӕ рӕснешыдис, иу телевиденийы сигналы проблемӕ. Президент куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ районы хъӕуты ӕнкъардӕуы хъӕууон хӕдзарадон техникӕйы цухдзинад. Фарст аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл куыст цӕуы ныры онг уал республикӕ ифтонг ӕрцыд цыппар хуыз сӕрмагонд техникӕйӕ. Абонӕн уже ӕрвыстой цыппар единица техники ӕмӕ нӕ газы февралы кӕроны онг ма нын ноджы радих кӕнджысты на 50 миллионов техника ӕмӕ шы техника нӕ фаг кӕны, уый та райсдзыстӕм лизингӕй ӕмӕ сӕ стӕй цъусгай-цъусгай нӕхуыдтӕг куыд хицауад, афтӕ фиддзыстӕм. Ой, цы загътан ӕнхъӕлынмӕ, цалынмӕ куыстытӕ райдайой хъӕуы хӕдзарады куыстытӕ, уӕдмӕ уыцы техникӕ хъуамӕ бынаты уа ӕмӕ нын бирӕ феххуыс уым комбайнтӕ дӕр ис, уым хуымгӕнӕн трактортӕ дӕр ис, уым быдыртӕ, ӕз ма мӕхи хъӕппӕрисӕй загътон, махӕн дӕр нӕ быдыртӕ дурджын сты. Райстам техникӕ ахӕм ис, кӕсы быдыртӕ дурӕй сыгъдӕг кӕны йӕхӕдӕг. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй ӕрмӕст Цхинвалы районы нӕ, фӕлӕ республикӕйы алкӕцы районы дӕр ӕнкъардӕуы нуазыны доны цухдзинад. Уыдон нымӕцы Дменисы хъӕу дӕр. Фӕлӕ президент куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Уанатӕй Цхинвалмӕ донуадзӕн хаххы арӕзтады фӕрцы проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Бибылты Анатоли ма йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, 2002-ӕм аз уӕззау уыд Хуссар Ирыстонӕн дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн нӕ бантыст ацы аз хӕдзӕрттӕ аразыны куыстмӕ ӕрывналын. Фӕлӕ республикӕйы къухдариуӕгады зӕрды ис, 2002 фыццӕгӕм азы ӕдӕппӕтӕй республикӕйы фӕндзай хӕдзарӕй фылдӕр саразын, уыдон нымӕцы Дменисы хъӕуы дӕр. 21 год журен. А сейчас по-любому родчеством хӕжартӕн. Сейчас хӕжар сородчеством имя бон нӕ фӕлӕ как минимум по республике. По республике, я думаю, что не менее 50 домов мы сделаем. Не менее 50. Соответственно, Дменисы дӕр. Дзырд ма цыд Хелчойы хъӕуы фӕдыл дӕр. Уырдӕм бауагътой нуазыны дон. Иу хахх арӕзт ӕрцыд 2019 азы. Дыккаг хаххы арӕзтадмӕ та нывӕзтмӕ гӕсгӕ ӕрывналдзысты 2025 азы. Афтӕ ма хъӕуы ивд ӕрцыдысты электроэнергийы цӕджындзтӕ, ӕрвӕрд ӕрцыдысты ног трансформатортӕ. Цӕрджыты куырдиӕттӕм гӕсгӕ фӕндаг арӕзт ӕрцыд хъӕуы уӕлмӕрдмӕ. Президенты номыл цӕрджытӕ балӕвӕрдтой хъаст хъӕуы мидӕг медицинон пункт ӕмӕ медперсонал кӕй нӕ уыд, уый фӕдыл. Ныр Хелцуайы хъӕуы арӕзт ӕрцыд медицинон пункт. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтангӕн ӕмӕ районы депутат Къуезерты Арсенӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыст кӕнӕм, уыцы куысты мидӕг дӕ фарсмӕ адӕм куыннӕ уой, дӕ фарсмӕ куыннӕ ӕрбалӕууой, адӕчӕн адӕмӕн дӕр зын у, стӕй куыд президент, афтӕ мӕнӕн дӕр зын у. Мӕн хӕсӕмбырды сымах цур фӕнды стыр бузныг зӕгъын мӕнӕ районы хистӕрӕн йӕ архайды тыххӕй, йӕ хӕсы тыххӕй, ӕмӕ мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын депутатӕн Арсенӕн. Бибылты Анатоли ӕрдзырдта Дзабиты Иналы амӕлӕты фӕстиуӕгӕн республикӕйы цы ӕхсӕнадон-политикон уавӕр сывзӕрд ӕмӕ Дзабиты бинонтӕ дзӕвгар рӕстӕг театралон фӕзуаты кӕй лӕууынц, уыдӕтты фӕдыл дӕр. Президент банысан кодта, ацы уавӕр ӕндавы алкӕуыл дӕр, риссын кӕны алкӕй зӕрдӕ дӕр. Афтӕ ма радзырдта фарст аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн йӕхи ӕрдыгӕй цы къахдзӕфтӕ арӕзт ӕрцыд, уыдон фӕдыл. Ссыдис, уый хъуамӕ ма ссыдаид. Ӕз ахӕм адӕймаг нӕ зонын, кӕсы, уыцы бинонтӕн нӕ тӕригъӕд кӕны. Фӕнды президент у, фӕнды зӕхкусӕг адӕймаг у, фӕнды шофер у, чифӕнды, фӕнды дохтыр у. Иуылдӕр ын тӕригъӕд кӕнын чи фӕлӕ. Дыккаг фарс. Шы нӕ сарӕзтам, цӕмӕй аххосджын чи у, уый ӕфхӕрд ӕрцӕуа. Ахсдзысты, уый ахсдзысты. Следствие шӕуы, уый следствие шӕуы. Экспертиза ис, уый экспертиза ис. Уӕ зӕрдӕмӕ нӕ шӕуы экспертиза, уый нӕ шӕуы уӕ зӕрдӕмӕ. Фӕлӕ кӕд экспертиза дӕ зӕрдӕмӕ нӕ шӕуы, уӕд ныффысс мӕимӕ разы нӕ дӕ, ӕмӕ арвитӕм независимый экспертизамӕ. Ӕмӕ уыцы независимый экспертиза рахӕсса уынаффӕ, раст у ацы экспертиза ӕви раст нӕу. Цы хъӕуы саразын, цӕмӕй абон площады ма бадат? Хъуамӕ ӕфхӕрд ӕрцӕуой, хо, ӕфхӕрд ӕрцӕуы, ӕфхӕргӕ кӕны суд. Суд ӕфхӕры, суд дӕтты срок. Малӕй бауарзӕм ӕмӕ ссуд кӕной, аххосджын чи у, уыдоныл. Ӕмӕ стӕй кӕд не давони уайы, дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕсаст кӕнӕ дӕм цыдӕр ахаст уайы, уӕд табуафси расу. Чи зоны, йӕ ӕрмӕст сымах нӕ, фӕлӕ Ирыстон адӕм иуылдӕр раст у, афтӕ зӕгъой, ха, йасы лӕппуйӕн цы сарӕзтат, ашы бинонтӕн цы сарӕзтат. Дзырд ма цыд, 2002 фыццӕгӕм азы паддзахадон бюджет ист кӕй нӕ ӕрцыд, уый фӕдыл дӕр. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй депутатты иу къорд хайад нӕ райсынц парламенты сесситы, рабадтыты ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн бюджетӕн райсӕн нӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахатыд депутаттӕм, цӕмӕй сӕ куыст бакӕной ӕмӕ адӕм сӕ куыстмызд, пенситӕ ӕмӕ пособитӕ афоныл райсой. Первым нам есть бюджет 21 годмӕ нӕ райстой. Изменения в бюджет нам исмӕ нӕ ерын Борисӕн рахизӕн кодта, цӕмӕй оборудование балхӕнӕм Минздравӕн, цӕмӕй это красный зонайы чи уыдис, уыдонӕн се хсатӕ бафидӕм, нӕ исынч. Фонд, значит, поддержки малого и среднего предпринимательства, кӕд абонӕй онг уыдис 21 миллиона уыдис, 22 миллиона уыдис, уӕд иннӕ азмӕ запланирован иу 49 с чем-то, почти 50 миллион. Уыдон хуыбибылты Толиты хсӕн ис уыдон адӕмы адӕм сӕ хъуамӕ райсой ӕмӕ сӕхицӕн исты баххуыс кӕной, саразой, исты фенын кӕной. Стӕй уыцы условиятӕ Уӕрӕсе дӕр нӕй 5% годовых. Это же огроменная помощь всем тем людям, которые нуждаются. Предпринимателям, фермерам, я не знаю, кому угодно. Нӕ исут. Пенсионный фонд нӕ исут. Мӕн адӕм нӕ бафхӕрджысты. Мӕ адӕм мӕ рахича, мӕ зӕрджынӕн мӕнӕн мӕ бон шуыди мыстӕ фӕфылдӕр кӕнын, пенсиотӕ фӕфылдӕр кӕнын, хӕусы фонд фӕфылдӕр кӕнын, цӕмӕй фылдӕр предприниматель. Уый ӕз алчидӕр сарӕзтон. Ӕмӕ адӕмы раз ӕз зылынджын нӕ дӕн. Фӕлӕ сымах адӕм куы бафӕрсой, се нӕ нын дӕттыс нӕ пенсиотӕ, уӕд сын сымах сызӕрджыстут. Прокуроры нӕ систой. Мӕ дын уыцы пенсионеров нӕ зӕгъи, мӕ мӕн дӕ прокурор кӕм бахъуыди, мӕн мӕ пенсио хъӕуы. Фембӕлды рӕстӕджы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ лӕвӕрдтой фарстытӕ. Тбилисы хъӕу цӕрджытӕн ис стыр дыргъдӕттӕ, уыдон ӕркӕнынц бирӕ тыллӕг. Фӕлӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сӕ бон нӕу се ркӕнгӕ фӕллой Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ аласын. Кӕд ацыдтӕ ӕмӕ дӕ кӕд нӕ уагътой? Значит, кӕд аласдзыстут? Къуырисӕры дӕ бон у аласай. Собирай къуырисӕры дӕ машинӕйы дын сбадын кӕнджынӕн таможняйы хистӕры лично дӕ машинӕйы. Ӕмӕ де машӕджин, ӕмӕ мын ӕй уым бынаты сбӕрӕг кӕнджыни, се нӕуазын чи уи. Договорились? Да. Цӕрджыты тынг цымыдис кодта сӕ ног арӕзт клуб, йӕ дуӕрттӕ кӕд байгом уыдзысты, уый. Ацы фарсты фӕдыл районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг сдзуапп кодта, зӕгъгӕ, клуб гом ӕрцӕудзӕн 2025 азы марты мӕйы. Лӕвӕрд ӕрцыдысты фарстытӕ районы хицӕн хъӕутӕм, фӕндӕгтӕ арӕзт кӕд ӕрцӕудзысты, уый фӕдыл дӕр. Фӕсивӕд та тыхсынц, куысты бынӕттӕ сын кӕй нӕй, уый фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг ныфс бавӕрдта проблемон фарстытӕ се ппӕт дӕр цадӕггай скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзысты. Гобозтагондӕ Куыдзеты Азӕмӕт, Къоцты Александр, информацион рауагъд абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сӕхи цардыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ цӕттӕ вӕййынц зын уавӕры бахауӕг адӕмӕн баххуыс кӕнынмӕ. Райсом нӕ республикӕйы дӕр нысан кӕнынц ирвӕзынгӕнджыты бон. Уый цытӕн нӕ бӕстӕйы агурӕг-ирвӕзынгӕнӕг къорды кусджытӕн уагъд ӕрцыд цытджын рӕнхъон ралӕуд. Сӕ бӕрӕгбоны цытӕн сын загъдӕуыд бирӕ арфиаг ныхӕстӕ. Хуыздӕр кусджытӕ та ӕрцыдысты хорзӕхджын. Ирвӕзынгӕнджытӕн дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта науӕдзхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кад кодтой зын рӕстӕджы фыццагдӕр ӕххуысмӕ чи фӕзыны, уыдонӕн. Агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды кусджытӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбон Ирвӕзынгӕнӕджы боны дӕр сты сӕ куысты уӕлхъус. Уыдон цӕттӕ сты сӕхи цардӕн тӕссаг уавӕрты дӕр ӕндӕр адӕмӕн баххуыс кӕнынмӕ, фӕзынынмӕ. Ирвӕзынгӕнӕджы куыст у тынг бӕрнон, ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, банысан кодта йӕ раныхасы паддзахады сӕргълӕууӕг. За весь период своей работы оказали помощь тысячам людей. Это факт, и против фактов, как говорят, никто не может ничего сказать. И, конечно же, все эти люди, которым вы оказали помощь, они вам благодарны. Благодарны за оперативность, благодарны за профессионализм, благодарны за то, что в любое время суток вы приходите на помощь, и это, без сомнения, дорогого стоит. Можно сказать, что те, которые сегодня служат, они являются сегодня ветеранами спасательной службы непосредственно. Я благодарен, конечно же, в первую очередь Марданову, который стоял у истоков создания этой спасательной нашей службы. Благодарен Чехоеву, который в свое время возглавлял группу наших спасателей, которые проходили учения на Байкале, наши водолазы. Очень много сделал, без сомнения, для того, чтобы уровень подготовки был высоким. И, конечно же, благодарен каждому спасателю, каждому сотруднику, который ответственно относится к своим служебным обязанностям. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы цӕрджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн ивӕрзынгӕнджытӕ ӕххуысмӕ цӕттӕ кӕй сты цыфӕнды рӕстӕджы дӕр, ӕгӕрыстӕмӕй, сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты дӕр. Ирвӕзынгӕнӕг къорды сӕрмагонд скондӕн президент загъта ӕнӕниздзинад, сабырад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ профессионалон архайды. Я и сегодня считаю, что МЧС в принципе, в целом, как структурное подразделение, пользуется доверием у населения Республики Южная Осетия. А это доверие, конечно, связано с каждым из вас. С каждым из вас. Я вас еще раз поздравляю, желаю вам доброго здравия. Поздравляю с наступающим Новым годом и самое главное, семейного благополучия вам, успехов во время проведения тех или иных спасательных операций вам всегда сопутствовала удача и самое главное, меньше вам работы. Раныхасы фӕстӕ президент паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта хуыздӕр кусджыты. Спасибо. Службу с праздником. Цытджын рӕнхъон ралӕуды бакаст ӕрцыд Уӕлвӕткон уавӕрты министр Цоциты Азӕмӕты арфӕ службӕйы рӕстӕджы стыр ӕнтыстыты ӕмӕ уӕззау уавӕры бахауӕг адӕмы фервӕзын кӕныны рӕстӕджы арӕхстджын архайды тыххӕй Уӕлвӕткон уавӕрты министры барамындмӕ гӕсгӕ къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты. Уымӕй уӕлдай ма лӕвӕрд ӕрцыдысты радон сӕрмагонд цинтӕ дӕр. Алыхатт дӕр сӕттӕ суад, нӕ къухфӕдар кӕнын ӕххуысмӕ, нӕ адӕммӕ кӕд фӕнды уавӕры дӕр, ӕвсон бахсалын кӕнӕм. Нӕхи алыхатт дӕр омӕ рох кӕнӕм, баххуыс кӕнӕм. Баххуыс кӕнӕм. Может, рост нӕ сарӕзтой, фӕлӕ баххуыс кӕнӕм. Уый фӕстӕ ӕвзарджыстӕм, куыдимӕ ссудис. Уый хъуамӕ хъуыддӕр ма кӕнӕм, исты куыддӕр имиуттӕ. Зӕбӕх ут мӕ нӕ фӕдбӕлзут. Праздник хорзӕхӕт нӕ Ныры рӕстӕджы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады структурӕйӕ службӕ кӕнынц 30 ирвӕзынгӕнӕджы, альпинисттӕ, кинологтӕ, сапертӕ, доны бын цӕвджытӕ, се ппӕт дӕр сты сӕ хъуыддаджы профессионалтӕ. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ноджыдӕр иу хӕрзарӕзт уынг. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыд нӕузӕххонты уынг дӕр. Аразджытӕн бантыст егъау куыст бакӕнын, уымӕн ӕмӕ ацы уынг у горӕты стырдӕр уынгтӕй сӕ иу, ӕмӕ дзы арӕзтады рӕстӕджы сӕвзӕрд бирӕ ныхдуртӕ. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕзӕххонты онг асфальтгонд ӕрцыд, ныр та аразджытӕ кусынц тротуартӕ хӕрзарӕзтадыл. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕнынӕн кусджыты хъыгдарды уазал боныгъӕд, уымӕн ӕмӕ зӕхх куы ныссӕлы, уӕд ахӕм куыстытӕн бакӕнӕн нӕй. Проблемӕмӕ нӕ кӕсгӕ куыстытӕн ныридӕгӕн ӕххӕст ӕрцыд сӕ 70%. Брусчатка амонын баззадис 60-70% уже сӕвӕрдтам. Мама уборка, рухстаджи уже освещение джи, кӕрдӕг байтауджыстӕм ма чи ӕмӕ урзӕгӕй. Ма все, знак там хъавджын сӕвӕры, ма разметка хъавы, уыдон дӕр мӕнӕ урзӕгӕй. Цӕрджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уынджы арӕзтады фӕудмӕ. Инвестицион программӕмӕ хӕст кӕцы уынгтӕ арӕзт ӕрцыд, уыдонӕй нӕузӕххонты уынг у иуыл егъаудӕр. Йӕ арӕзтады рӕстӕджы бирӕ зындзинӕдтӕ сывзӕрын кодта куыд аразджытӕн, афтӕ цӕрджытӕн дӕр. Тротуартыл та ерын кусӕм, мӕнӕ куыддӕр стӕфсы офтасӕ сет кӕнӕм. Солдил нӕй гӕнӕн вӕрӕм-ма, куыд стӕфсы офтасӕ. Кусӕм сыл, в общем, шалымӕ фӕ, помозы фӕуынмӕ фӕуы. Уынгтыл ӕвӕрд ӕрцыдысты электроэнергийы цӕджындзтӕ дӕр. Уалдзӕджы ныссадздзысты цъӕхдарӕнтӕ, ӕвӕрд ӕрцӕудзысты фӕндаджы змӕлды нысӕнттӕ дӕр ӕмӕ уынг бахаудзӕн нӕ горӕты хӕрзарӕзт уынгты нымӕцмӕ. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ 2001 азы горӕты администрацийы тыхтӕй капиталонӕй цалцӕг кӕй ӕрцӕудзысты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты алыварс территоритӕ дӕр. Бязырты Стелла, Чертхъоты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Нуазыны доны цухдзинад ӕмӕ ӕвзӕр фӕндӕгтӕ нӕ республикӕйы хъӕуты рагон проблемӕ. Фӕлӕ цадӕггай уавӕр хуыздӕрырдӕм ивы ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы Дменис ӕмӕ уымӕ ӕввахс хъӕутӕ ифтонг ӕрцӕудзысты нуазыны донӕй. Ацы хъӕумӕ донуадзӕн куыстытӕм кӕд нырма ӕрӕджы рывнӕлдтой, уӕддӕр сӕ фылдӕр хай ныридӕгӕн конд фӕцис. Куыд зонӕм, афтӕмӕй доны проблемӕ бирӕ хъӕутӕн ис, уыдоны нымӕцы Дменисы дӕр. Ацы хъӕумӕ ӕрӕджы уагъд ӕрцыд доны хӕтӕл, фӕлӕ хъыгагӕн ӕппӕт хъӕуыл не ххӕссы. Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ дыууӕ мӕйы размӕ рывнӕлдтой ацы хъӕумӕ донуадзӕн куыстытӕм. Ныридӕгӕн сӕ фылдӕр хай конд фӕцис. Мӕнӕ размӕ фӕуыдаиккам, фӕлӕ нын хъыгагӕн уый метр уарыдис уже дыккаг хатт, стӕй уый размӕ ацы пандемийӕ нӕ уыдис уый тыххӕй дӕр. Нӕ куыстӕ бирӕтӕ фӕрынчын стӕм, нӕ фылдӕр куыст дӕр нӕ уыдыстӕм. Ерын нӕ размӕ ис, нывӕрдтам дыууӕ километрӕй фылдӕр хӕтӕлтӕ, фылдӕр центральный чи у, сӕйрагдӕр чи у, йӕ протяженность 100 километрмӕ 700 метры. Хӕвидӕр ныццӕттӕ, уымӕй дарддӕр ма дзы ноджы нывӕрдтам лыстӕг труба, 50 сороковой 32 километрмӕ ввахс. Ерын нӕ газмӕ Заразӕм насосы станцӕ, кӕцы хъуамӕ донӕн йӕ давлени фӕфылдӕр кӕна ӕмӕ цӕмӕй хъуамӕ сывӕрӕм цыппар цистернӕмӕ, цӕмӕй цистернӕтӕм дон хӕццӕ кӕна уже куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уазӕгты Мевлуд куыд банысан кодта, афтӕмӕй ног азмӕ куыстытӕ нӕ фӕуыдзысты, стӕй ма банысан кодта, донӕй ифтонг кӕй ӕрцӕудзысты Дменисмӕ ӕввахс хъӕутӕ дӕр. Дон у, Уанатӕй нӕм цы дон цӕуы, Дменисы хъӕумӕ, Цы дон ирӕндзы, кӕцы дон цӕуы, уый нӕм кӕд специалисттӕ кусынц Ирынджаджы хъӕуӕй. Мӕнӕ горӕтмӕ дон чи уадзы, уыдоны загътой афтӕ. Иры нарӕг линия Дменисӕн дӕр уыдзӕнис дон. Мӕнӕ климаты дон мах уӕллаг кӕд дон хъуамӕ баиу кӕнӕм, ӕви цӕуы Дменисмӕ. Сатихъармӕ дӕр цӕуы хӕтӕлтӕмӕ, Хелчомӕ дӕр. Мӕ ма уыдон ӕрцыдта мах нарӕг линиятӕй дон, Ирын хъӕумӕ уыцы мӕнӕ кӕцы хъӕуты куыст кодтой, уымӕ кӕцы дон цӕуы, уыцы дон та ратдзысты уӕллаг хъӕуы. Доны хӕтӕл рауагътой фӕндаджы уӕлтыл, фӕндаг къахт ӕрцыд. Ныр ӕй бамбӕрстой ӕмӕ рӕвнӕлдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Доны хӕтӕлтӕ куы вӕрдтам, уӕд фӕндаг скъахтам, уыцы фӕндаг нӕй дӕр аразинаг уыдис. Мен сӕхӕдӕг адӕм дзурынц, уӕвгӕ фӕстӕ уыцы фӕндаг мӕ никуы уыдис. Йӕ доны хӕтӕлтӕ куы скъахтам, мӕ сӕ куы сӕвӕрдтам, уӕд уый фӕстӕ хистӕр загъта, цӕмӕй сӕ программӕ ивтой честь парламент. Мӕнӕн цӕмӕй нывӕрут суммӕ, мӕнӕ загътой, цӕмӕй нывӕрдтам, цы хъуамӕ саразӕм. Мах асфальт нӕ вӕрӕм, махӕн нӕ тыхтуцӕй нӕ фӕрӕзтӕ, фӕлӕ нӕ бон у хъуамӕ фегусы ремонт, мӕн кӕм, дам, ГПС, это кровино-песочная смесь, настаивала цембела ვითახვინე ПГС. ვეუმე სევკეხუნა ოხაფანა წუსისტოფთარიდე. Наверное, уже фаут кенан помогосуме фаудистан. Отаты Алена Джиоты, Оксана Бететы, Алим Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын ӕвдӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй авд, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй авд, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 0 градус. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.